Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinge di tinagan a Rogelio. Adinan di nakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kurangan ni bakit ko ti sweldok akas security guard. Agingga a nagaramid iti banag asaan amay parbeng. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Rogelio. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay aday to'y laang man ang tinyawat mo asweldom, Rogelio. Saan ka di nga dabalik itaabulan? Bakit? Anyamutan. Agbiro kamot ngamin ay iti sideline mo. Map-map nagkalatan iti sangkabas ita sweldom. Naamom ti agi budget. Umanay mo't daytan Ay na, iti kinangina ti gagatangan ita, nagriga, ti agi budget, Rogelio. Anya nga ruti maaramidak ngay, kat day talang mat tinasweldok. Nagrigat lakit din ti biag aya. No apay asikapay lang tinakiasawaak. Nagalas mo't ti kasta pa nagsasaom si Kadina. Katagpay sumat. Dinak pa'y maipayan mo't itinamay. Ada kayo matgayaman, tatang? Wala na ko. Ayan ni nanang mo. Raymar mo, tatang. Jack mo no sa di na tinapanan na. Anyamat ni nanang mo. Amo na matakas nga oras ti sasangpet ko. Ang rumwar pa na Mabisin kan napuyatan ti tao naggapoy ti trabaho. Ngam awan pa'y mangidasari ti makan mo. Siyaklatan, tatang. Ada ka dinaluto amasida? Awan pa'y, tatang. Nga magluto aklatan iti itlog. Taisumit ti adda. Alaman nga rod anak ko. Katne, mabisin ako. Mabiit laang nga rod, tatang. Agrek-reklamo ka akurang ti sweldok ngam adamot pagman manicure mo. Isugayam tinapanam, isu asinapsapam ti rimwar. Di kagreklamo akasta si Rogelio. Di mo pa'y kayat tanapintas dagiti kukok. Anya nga ro ti kayat mo, dyan narugrugit ako ko. Uray kumamot ano amunak nga isaganaan iti kanek. Apay, awan imam, Rogelio. Nabambanog dataw iti trabaho. Ngam ultimo mangidasar iti kanek kat saan mo amaaramid. Apay, inasawa nak, tapno pagbalinan nak akatulong mo. Ay, awan mo na talaga. Jak amo no niya klase ti panagpampanunot mo. Mangantan na pare, alas 12 ni tirabi. Baliktad mo ti aldaw ta. Isong alas 12 iti tinga trabi iti lunch ta. Kat iti aldaw, isumot ti panaturog ta. Awan balon kong inapoy pare. Nagbalo na lang iti kape kan tinapay. Ni, apay ngay? Awan naluto a balunak. Apay, saan ang nagluto ni bakat mo? Saan nga rod pare? Ay kat bagam tagluto. Saan? Isupay a pagapaan mi manan. Jak kayat ti apa. Ay, una yan. Nakaan-anos ka unay pare. Ay, no kasta ni bakat ko. Ay, papanawak langan. Baybay aklatan tapno saan kaming agapa. Ala, di bali ta dutoy balon ko. Makipangan kan kanyak. Saan pare? Nakababayin mo. Ado da ito'y, pare. Subsubraan ni bakat ko ti balon ko. Tadi na kaya tamabisinanak. Nagswerte ka matin iti asawam, pare. Mas daawak nga ro di ti asawang, pare. Apay akas jet ugali na. Day off ko ita, bakit? Kaya't ko ti masapa maturog. Umay ka ni ti abay ko na maturog tan. Apay ang masapula paturogan na ngay. No maturog ka, di maturog kalatan. Anya nga mintyar aramidem iti cellphone mo, aya. Antan samot kachat mo. Kachat nga, agraraman ka mo. Wala, gusto na tan, maturog tan. Diyak pa'y nga rin kaya ti maturog. Wala. No, madim. Maturog ka kanudan. Kakaiso na a day off ko. Di mo pa'y kayat mo ti makiabay. Apayan, Rogelio, kumut-kutong kamutan. Kumut-kuto nga kayamat nanang. Ay, katudmut, kita man. Ay, amang ano adamot sakit mo, asaan mo nga amaw.
Kasanumat ngamin nanang. Di na pa'y masikaso ti asawak. Anya, Di na pa'y mailutuan iti balon ko. ay kat ibagam agluto. Makiapamot nga road. Saan ka no anak ti asawa kanyak tapno agbalin lang nga katulong ko. Ay una yun ti kasta nga ugali di asawam. Idinto ta isaw, jay labagin at amuna at araknan. Depintor pa, idagiti kukuna. Da kayo man ti makisaukan ko nanang. Ay, ibaganan tukit din aman nakibiyangak akatugangan. Ay, sika ati rumbang amang bagbagay ti asawam. Nasayatan na sabat ka, Rogelio. Apay ka di, Uncle? Namidwa nakitak nga adda sinabat ni bakit mo alalaki ijay sentro. Awan mat kiti pamaneknek ka nga adda relasyon da. Iso ang makaam ka amang paliiw kini bakit mau. Awan panawon ko amang paliiw iti asawa, Uncle. Aramidan na ti kayat ng aramidan. Basta siyak, awan pagkurkurangak ka ni bagat ko. Masyanak nga rudken ka barawk. Kita am tabagi mo. Kasla ka nayon ka may stress. Idinto tani bakit mau. Kaslag purpur maabalasang. Adakan ko na daytan no agaramid iti kalukwan. Lin, anak, awan ka iti madmadlaw mo kaninanang mo. Madmadlaw? Wan, kayad ko asawan. Asino dagiti ammo makachachat na. Ada ibaga kada kayo, tatang. Ngam diyo ipulpulong. Asyak tinang ibaga, ah? Anya deta, anak ko. Ada kaing inawag na alalaki. Kat, kasla ada relasyon da. Anya, apay nga rod nga itala nga ibagam kanyak. Sorry, tatang. Ngam, mabuti nga kaninanang. Tiya awanan bain nga inam. Awan amok ka nagkurangakin ko na. Maaramid nak alokon. Anya ti aramidan nyo, tatang? Kasaritak ti inam. Agpudno ka man kanyak di na. Asino ti lalakim? Asino tinang ibaga iti daytaken ka? Saan anapatag no asino tinangibaga kanyak? Anya ti nagkurangakan ka. Tapno aramidem kanyak ti kastoy. Di kan agin didiam mo, si Rogelio. Amumat ngagbababawi ak anak asawa kan ka. Gaputa saan mo ang maipaay amin aka sa pulak. Kat ti lalakim. Maipaay na amin, kasta ka di. Ala, agim baki ka. Tas sumurot kan iti lalakim. Diyak ka sa pulang ti babaya kasken ka. Balang kantis. Ha? Asino ko mati binutang mo? No pumanaw, di pumanaw. Talaga ang pimanaw ni nanang. Talaga ang pinanawan na tatang. Bay-bay, amon ti inam, anak. Total, awan mo talang serbina ng asawa. Kaya't ka di asawan dayta. Napatpatag ti lalaki nangam data. Di ka nagsangit, anak ko. Saan mo asangitan ti inam? Ikari ka da kayo, tatang. Saan kayo apanawan? Asikaswan kayo. Aging ga iti kabaulak. Agyaman anak ko. Agyaman na naadda anak iti anak akaskan ka. Agyaman mo, tatang. Tanada anak iti ama akas kada kayo. Nagawan mo tan ababay di asawam. Ison ti tupi ko dagiti chismusa dito'y lugar tayaw. Talagang awan bain na. At asawa na. Ngam nagberok pa'y laang iti sa balay. Baybayan nyo, nanang. Saan ko matlang nga kailalaan ti kas di klase ti babae? Rumbang laang anak ko. Saan ka rumbang agladingit iti kasjay nga inaramid na? Total, di nakamot kabaulan nga asikaswan. Imbaglakit din tadanilin nga anak ko, nanang. Sa nabale, anak ko. Kanayo nak nga umay dito ibalayo, ta ilutuan kayo. Nangrunan no kasta sumrag iji pagadalan ni Len. Alaman nga rod, nanang. Katagyaman ak unay kada kayo. Talaga apod no jay atap ko, Rogelio. Uwan, uncle. Si Murutan ni Dina iti lalaki na. Nalabas mo ti asawam. Awan mo ti sapulin na ken ka. Tagikurangan na ti sweldo kayaw awat ko kenkwana, uncle. Anya,
Apay at tagikurangin na pailaeng. Ket no nagrigat yagbirok iti kwarta. Agyaman pa'y kit di tagaw awat lang iti sweldo masan ngagtrab-trabaho. Tsak amo na niya klase ti kapanunutan ti adaken kuha na, Uncle. Ay na, nagbanglumot tanta si Dampare. Adobo ababoy pare. Ado na ito Inlagam ka. Itatawan ni bakat mon. Agbalon kamutten. Kan naimas pa'y ti balbalunam. Sana kas ide, akanayon akapay kan tinapay. Ninanang kong aminan ti pangpangtadak iti sweldok. Kani sumatan ti makamong agi budget. San siguro agastadora ni nanang mo? Isu ang makagatang itinaimas nga ipasidanakan ka. Talaga saan pare? Sana kas ka ni bakit ko. Akurang kan kuha na itid ko aswildok. Kamusta mo't nga tan ni nanang, tatang? Kalaat man ang nalagip mo ti inam. Nakita namin ti post na TFB na, tatang. Anyaya ti post na. Nagrigat lakit din ti panagbiag ko, nana. Anya? No kasta? Saan mo't lang arud ang may paay ti lalaki na ti kasapulan na? Wano talaga tagikurangan na nga oray mano a kwarta ti maigaman na. Tsaka mo, tatang. Basta kas dyan mo ti post na. Saan mo ka di akachat-chat ti inam? Saan, tatang? Saan mo't nga agchat-chat? Oh, di saan ko mo't nga i-chat-chat? Talaga nagalas ti ugali na. Uray si kang anak na. Linipat na. Adda na damag ko baraw. Anya na ita, Uncle? Adda na kadamagak nga grigrigat kano ita ni Dina. Awan kano trabaho jay lalaki asim murutan na. Isu akakaasi ang makitang tangdan ni Dina. Anya? Wayne, isu apat check analaos ti babawi na ita anang panawken ka. Gungkunana. Gungkuna na talaga. Idi adda ditoy, kasla balasang akong di pintura ti kukuna. Ita, makitang tangdan. Isumot lang ti kuna ti anak ko. Nga adda post na iti FB. Ang reklamo ka no iti kinarigat ti biyag. Ay ket ganaben na Tatang, nagchat ni nanang. Kaya't nakanuntag subli ka data. Anya? Ti awanan bain na babae? Nagpuskol pa lang ti rupa na nga agsubli. Anya nga iti ibagak, tatang? Ibagam asaanan ngagpakpakita kanya kiti kaanuman. Ha? Iya, mabainak amang i-chat iti kasta, tatang. Saan ko latan arip-replyan? Ala, numabain ka, baybay amlatan. Nagpuskol ti rupa talaga da dya babae. Talaga ka di asaan yun ang mapakawan ni nanang? Tatang? Pasensya ka anak ko. Nga mawana na pulos ti panagayat ko iti inam. Anyat ar-aramidem dito'y si kababae. Kayat ko ti dumawat iti pamakawan kan ka, Rogelio. Saan mo na pagtaktakan ti umay agkid daw iti pamakawan? Nabayagan, anapakawan ka. Agyaman na, Rogelio. Agbababawi akon iti inaramid ko. Uray pa'y maminribo kang agbabawi. Saan mo na may subli ti amin? Saan ka madanagan? Naragsak ti biyag mi kanilin nga anak ta. Ta sa anak mo na mabisbisinan iti trabahok. Gaputa amunak nga ilutuan ni nanang iti balunag. Ta isukat nga roon di pangpangtadak iti swildok. Mabalin ka di nga. Agsubli akon iti danayo kanilin. Anya? Panagkunam ka di kat kastalang kalaka? Apay, saan nakakadi akabailan nga ikan iti kwarta ti lalaki mita? Agpakpakaasi ak, Rogelio. Pakawanan ako, ma. Agbalbaliw akon. Pasensya kan di na. Ngam pulos nga awanan panagayat ko ken ka. Isa pang ngasim ha. Saan kan ngagpakpakita ditoy? San kon nga inawat ti asawak, gaputawanen panagayat ko kenkwana, Mr. Lonely. Tuy pagayam mo, Rogelio. Agyaman ak pagayam Rogelio iti daytoy apakasaritaam. Saan ka mapabasol? No saan mon nga inawat ti asawam? Bayam, tagnakam.
bayam nga agrigat. Iti kasta, amuna apagrigrigatam idi ti sweldom, ngayaw awat mo kenkwana at tagikurangen na. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan na ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan a Rogelio, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingke panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.